khawb qhiav dub. Qhiav dub ntub tiag tiag cov qhiav dub no. Ib tsob ces ib lus tawm ob lus na. Ib tsoom phooj ywg na, ntawm no yog peb koog qhiav dub nyob rau sab Pham Kheb, Pham Kheb sab xeev Xais Xoom Npus na. Hnub no peb tuaj khawb qhiav dub, sab no qhiav dub ces ntug tiag tiag, ib tsob ib lus. Ntawm no kuv pab niam tub lawv tuaj khawb qhiav na, kuv mus hauj lwm nyuam qhuav los. Ntawm kuv tuaj nrog lawv saib, tuaj nrog lawv khawb qhiav dub na. Tab tom npaj khawb. Koj niam khawb kiag ib tsob kom loj ntawm koj los saib saib puas muaj ib lus lawm hais. Qhiav ces ntug tiag tiag ntawm no. Qhiav los ntug ho tus neeg los ntug zoo nkauj tib si lawm. Tsob no ces ntug loj tiag tiag, tsob no ib tsob ib lus ntag na. Thaum tsis tau zeeg nplooj, thaum tsis tau de nplooj thiab tsis tau nim no uas de cag na cov kwv tij na, ib tsob ib lus na. Tab sis yog thaum muab de cag thiab de nplooj tas lawm ces tej zaum muaj thaj tsam li peb khij plaub khij ntawd xwb na kwv tij na. Lam tso dag li ntawd rau kom nej sawv daws txhua leej txhua tus ho muaj muaj siab xwb. Yuav tsis muaj li sawv daws hais ntawd yom. Muaj ces thaum uas nyuam qhuav khawb laib tsis tau tu nplooj thiab tsis tau tu cag na. Ho yuav los coj nej coj mus saib uas me ntsis txog ntawm cov uas twb khawb laib na, cov uas khawb laib thiab cov uas twb tu tas lawm yom. Nyob rau ntawm hnab ntawm no na, khawb lawv cov niam tub khawb xwb ces lawv khawb ib tav su no kuj laib thaj tsam li uas 15 16 lub na, thiab lawv kuj tu laib cag no. Cov no yog cov uas khawb laib lawm, tab sis mas tsaus ntuj na, cov no yog cag qhiav, qhiav los ntuj loj kawg nkaus thiab cov qhiav ntsim qhiav noj no. Cov uas peb khawb laib ces yog zoo no na. Ntuj loj kawg thiab na, qhiav dub tiag tiag na cov no, dub cuag hluas ncaig xwb na cov no. Tej tsob loj ces ntuj no. Xyoo no muaj muaj kab mob ces ntshe lam cog tau ntau ntau xwb na, tab sis mas ntshe yuav tsis muaj neeg yuav li na yom me ntxhais yom. Ntawm no yog kuv ob tug ntxhais, tus ntxhais hlob na, tus no hu li Kaub no, yog ib tug ntxhais nquag pab niam pab txiv. Kuv tsis nyob lawm los lawv kuj, cov niam tub kuj sib hlub sib pab. Me dij, koj tseem me me koj tsis tau nqa qhiav dub los? Nqa ib pob me puas laib? Laib kawg ces mus nqa kuv saib saib koj puas tau keej. Keej kawg ces pas nqa, pas nqa kuv saib mas. Seb koj nqa laib ib pob ob pob? Ob pob ces nqa, nqa yam es los nqa mas. Ua li mas. Ua li mas. Ua li os. Lawv mas nquag thiab txawj sib pab tiag tiag na. Peb lub neej ces peb tuaj nyob peb los khwv npaum no na, peb na. Yuav khwv khwv txog hnub tuag peb mam li muaj nyiaj muaj tsheb muaj vaj muaj tsev zoo nrog luag nyob los yog tias zoo ib yam li nrog, zoo ib yam li nej uas tau muaj vaj muaj tsev muaj tsheb muaj nyuj muaj twm coob li nej na. Peb ces tseem niaj hnub ua liaj ua teb cog qhiav dub thiab cog zaub nyuj no xwb na. Cov ntawm no yog zaub nyuj. Koj twb nqa laib tsawg pob los? Ntawm no cov qhiav dub zoo nkauj tiag tiag thiab na. Xav hais tias ntshe Hmoob cov lwj lwj ntshe yuav lwj tsis tau khawb no tab sis mas peb thaj kuj tsis lwj ne. Peb thaj tab tom tuag nplooj tag pib zoo khawb li no ces peb twb pib khawb lawm. Rau qhov tias peb tsis khawb qhov no tsam dhau lub xyoo no peb tsis muaj sij hawm los khawb lawm. Yog li ntawd peb thiaj li maj heev, peb thiaj li tau muab khawb ntxov los. Tej zaum nej cov nej twb tsis tau khawb li peb cov no ne kwv tij na. Lub sij hawm no los kuj lig kawg nkaus lawm thiab, tsam no twb yog 12 moos cas tam sim no na, tsam no lig kawg nkaus li ntawd. Yog leej twg ho yog cov uas xav qham, cov uas meb yuav qhiav dub no ces ho Tiv tam peb tus YouTube los yog peb tus Facebook no thiaj li ho tau noog noog tau yog peb cov qhiav na. Cov qhiav no muaj thaj tsam li uas ib toj ntawm na. Leej twg ho nim no uas yuav qhiav no ces kuj ho hu tau noog tau peb na. Qhiav nyob rau sab Looj Ceeb Phom Kheb na, sab no yog ib sab qhiav zoo thiab qhiav ntug loj heev. Yog leej twg nyiam no ces noog tau na, qhiav dub no no.